Ti pagudpod Ilocos Norte gagayem ken kabsat ket maysa ana apektaran ni Bagyo Tisoy itaylaan kalabas sa mga kaibigan isod gapuna nga napanunutan ken napaganunumuan dagiti iso amin nga presidente iti liga ng mga barangay iti probinsya ng Ilocos Norte nga iti barangay Pansyan ken barangay Pasaleng iti pakayawatan or pakaitidanlatan dagiti sinagsako nga bagas kas gift-giving activity liga ng mga barangay iti probinsya nga Ilocos Norte. Tinawen nga isay siyangkat ti liga ng mga barangay Ilocos Norte Chapter ti panangidadaulo ni ABC Federated President Honorable Elmer Failugna ti gift giving adaytoy ket agipaayda karagiti na dumaduma a regregalo karagiti ka probinsyaan at talagang kasapulan ti tulong. Ngem daytoy atawen ket tinurong tinaso a liga iti ili ti pagudpud kang runaan na ti barangay Pasaleng ken barangay Pansyan tasigon ti pangulo ti liga ng mga barangay Ilocos Norte Chapter ket imbes a mapanda gibunong karagiti na duma-duma a regalo ket ti pangipayan dalatan ti nailokara pundo a para ti gift giving itaatawen ket dagiti naapektaran ti nakaro at tudtudo itay kalabes. Ti Pansyan ken Pasaleng nga area taamo tayo met nga iti napalpalabas nga bunan almost 37 days nga nga nag-init dito parte na iti amyanan kat umuya po napanunutan kadwak iti ABC President iti interment nga probinsya iti Ilocos Norte nga pinili mi nga dito lang iti pangitidan min no pangiregaluan mi dito nga klase iti regalo mi tapno mapakinabangan met iti kababayan tayo wenno kailian tayo nga agnate ka dito nga area amo tayo met nga dito nga kalamidad nga dimtang ito'y Pansyan Pasaleng kaningan at Cagayan ket talaga nga ado digiti kababayan tayo wenno kailian tayo nga nagriga tiso nga agyamyaman ak kadigiti kakadwak iti liga ng mga probinsya ti Ilocos Norte ta imban namong damet nga dito iti pag-gift gibingan mi wenno pangitadan mi iti ayuda digito yung regregalo mi Ti kadagupan dagiti naipayan ti sagli 5 kilo a bagas ti barangay Pansyan ken barangay Pasaleng iti ili ti pagudpud ket 140 a pamilya ken adamet iti naipayan iti ili ti Adams nga agdagupmet iti 30 a pamilya. Bali iti Pansyan ken Pasaleng ket adatag 70 so 140 dijay adamet mapanjay Adams 30 nga recipient iso nga dito 170 dito nakaalukar nga fak nga gift ni kadigiti nga kadigiti apo nga kailian mi iti iling Adams ken pagudpud. Sir, nagapan na dato'y igatang, sir. At niya lukar mi iti pondo iti liga ng mga barangay iti probinsya ng Ilocos Norte. Kat tinawen-tawen dito nga aramiden tayo iti liga ng probinsya tapno may regalo and may gift kadigiti apong agkasapulan nga kailian tayo iti probinsya ng Ilocos Norte. Pabenmet laeng iti panangimatmaton iti ayaten tayo nga gobernador Goba Macho Marcos Manotok iso nga agyamyaman kami met iti panang suporta na iti liga ng mga probinsya iti Ilocos Norte. Napalaos met ti panagyaman dagiti nagbalin a recipients. Taga barangay Pansyan kayo, ma'am? Yes, ma'am. Ano ti talaga nga nalayos kayo iti napalpalabas, ma'am? Ma'am, ore kadagito yung ma'am nalayos kami. Diyan na iti ayan di eksakto. Ito yung ma'am magapot ti bantay. See. So ano't makunayo, ma'am? Kariti umayda ited nga regalo ti ABC babanti paneda ulo ni Apo ABC President Elmer Failog na nga karubayo tatagabanggi ni Apo ABC. Ay, thank you, Sir. Sir, ti pinang tadmo ti tulong kada kami ti Pansyan. Sir, kastamot kada kayo, ma'am. Sir, agyamang kami dakkel nga utang mi nga na imbaga na akong dati mo. Thank you. Dakalaya mami ma'am ta nalagip dakam dito tata. Ngayon may dakam kanti regalo. Na didigra kayo ti layos tata.
Wan ma'am. Gaputa taltalon kada bantay ti dandanom dito mo. So ginggana tata dapi lang ti panakatintinep yu ti kwa. Dapat lang no daduma ma'am. Apay ka na yung magtutudod toy? Kanayon ma'am itatalangan na gini. Ti agtinawen a gift giving activity ti Liga ng mga Barangay Ilocos Norte Chapter ket kanayon suportaran ni Governor Matthew Marcos Manotok. Tinawen-tawen detang aramiden tayo iti liga ng probinsya tapno may iregalo and may gift kadigiti apong agkasapulan nga kailyan tayo iti probinsya tayo Ilocos Norte. Mabenmet laeng iti panangimatmaton iti ayaten tayo nga gobernador Goba Matthew Marcos Manotok iso nga agyamyaman kami met iti panang suporta na iti liga ng mga probinsya iti Ilocos Norte. Awan ton ti der bansada detoy iti daytoy nga Christmas diti probinsya. Awanen pero no next year mangyalokar kam manen tapno addamet laeng manen maited mi kadigiti kaprobinsyahan tayo ng Ilocos Norte. Ket kadwakmet digiti ABC President ngay may gited when no tim mabuno kada ito nga panag-gift giving mi iti apo ABC President tayo iti Finili, President ABC President iti Dumalneg, Bintar, Batak ken dapat tayo ABC President tayo iti Fagudpo di so nga full force apo digiti kakadwa tayo iti ABC sangsang kami sa nagkekesa kami amoy ure dito second district ket umay damet tumulong kena mangted iti ayuda kadigiti kailyan tayo iti iling a pagudpod. Iti sibubuken ako makonseho iti barangay Pasaleng pagyamanan ni dagiti umay nang itet disabot apo dagiti ligan ng mga barangay Ilocos Norte Chapter ni dadalwa ni apo bukal board member Elmer Pailog na agyamang kam apo ket Chris apo tinang subat kada kayo ken Merry Christmas and Happy New Year apo. Thank you. Marcelo Laganso Jr., Francisco Yago, Boni Tuman, Roy Mar Laganso, Dante Tuti. Pagamo tayo mga kaibigan nga ti barangay Pansyan ken barangay Pasaleng ket maysa karigiti naapektaran iti karitoy iumay ni Bagyo Tisoy iti umamyana na paset ti Pagilian Pilipinas. Francis Ortega, Angelita Rivera, Romulo Villalon, Melvin De La Casa, and Geraldine Brixon. Roberlin Balican, Roberto Soto Sr., Reynold Panza, Brenda Mirabueno, Pepito Balanay, Aurora Balanay, Mercedes Yagi, John Balanay, Ricardo Samonte, Dante Jesus Balanay.
Hindi, may mga dalat-dalat nila.